mante ndéve g̃uarã mba'épa reimemi hína upépe nde rekoháre. Chembopy'arory ikatu haguére aikuaa pégui ñande rapichakuéra como siempre okompartiha ko Ñandejára ñe'ẽ porãite che akompartiháicha penendivekuéra mbyky'imi káda día. Ko árapengo akonsiderase penendive la Jacob ha Esaú ojoguerohory ojotopa jey ramo guare. Nde pio ohendúva pe ñe'ẽ he'íva si Dios es por nosotros, quién contra nosotros? He'íngo peteĩ pensamiento bíblico. Ha'ete upéicha oñeñandu va'ekue ko Jacob. Ha ko Génesis 33, 1 al 4 pengo omombe'u ñande la ojotopárõ guare hikuái. Jacob ohecha Esaú ouha chupe cuatrocientos, cuatrocientos kuimba'e reheve. Upérõ omboja'o ita'yrakuéra mbohapy atýpe, ha omoĩ Lea, Raquel ha mokõive ikuña ndive. Tenonde omoĩ mokõive ikuña imembykuérandi, umíva umi esklavakuéra hína. Ha he'i upéi omoĩ Léape hapykuéri, ha tapykuetépe Raquel José ndive. Ha'e ohasa opavave renondépe ha oñemo'ag̃uívo ityke'ýra rehe, ojayvy, ojayvy, osea oñakãity, oñakãity, ha omomaiteívo chupe, Esaú oñani, osea odispara, okorre ha'e, ha ou ityvýra rug̃uaitĩvo, oañuãvo ohetũ chupe ha mokõive hasẽ oñondive. Ko'ág̃a Jacob con toda valentía, con toda confianza, porque Ñandejára oprometéma chupe la ohovasáma hague chupe. Como Jacob okambiáma la hekove, Ñandejára okambia chupe la héra. Ha ko'ág̃a ha'e con todo valor, con toda valentía oho ojotopa la iñermánondi. Oñepreveni avei peichahágui oimérõ g̃uarã la Esaú ou con mala intención. Péro ko'ág̃a oñakãity, oñakãity en señal de humildad ha iñermáno odispara, oñani he'i, ou ha oñoañuã hikuái ha hasẽ ojoajurakuápe hikuái. Ajépango iporãite la ñaime rire ñande jajoavymimi algún ñane pariente, ñane familia-ndi. Jaheka pe reconciliación ohupyty va'ekue Jacob ha Esaú ikatu hag̃uáicha jaikove py'aguapýpe. Ñandejára jajerure chupe tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jaiko en paz Ñandejárandi voi ha upéi ñaime hag̃ua en paz con nuestros semejantes. Ha'éta nde rovasa ko'ápe che angirũ, jahekákena pe ijehovasa ñande rekovépe g̃uarã avei ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.